หวอหวอหลบไปไฟไหม้ลามใหญ่รถดับเพลิงมาไวสายยางอยู่ไหนฉีดน้ำทันใดดับไฟทันที The fire alarm rings. Everything is on fire. Fire engines rush in. The fire hydrant is over there. Let's flush the water and put out the fire. Fire engine. รถดับเพลิง The fire engine helps to put out the fire. รถดับเพลิงช่วยให้ดับไฟได้ดีขึ้น Fire hydrant. หัวก๊อกดับเพลิง The fire hydrant is already connected to the valves. หัวก๊อกดับเพลิงต่อกับวาล์วควบคุมน้ำเรียบร้อยแล้ว Fireman. นักดับเพลิง The fireman is putting out the fire. นักดับเพลิงกำลังดับไฟ Hose. สายยาง The hose is very long. สายยางนี้ยาวมาก